Anakannya ada 35 juta. Iya. Luar biasa. Jadi cari indukan yang berkualitas, alhamdulillah harganya berapa sih? Dulu ngangkat belembonya sendiri dengan harga berapa? Kalau Juta, anaknya 35 juta. ya istilahnya konsumen juga udah tahu lah. Oh, rata-rata pembelinya dari mana, Om? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kicomania untuk Kicomania se-Nusantara. Perkenalkan, nama saya Bang M, dan di samping saya Mas Tris yang saya percaya untuk mengurus tentang penangkaran Bang M dengan alamat di Desa Suranggala Kidul, Kecamatan Suranggala, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Pertama-tama saya akan ceritakan awal mula berdirinya penangkaran ring Bang M ini diawali yaitu tahun 2012. Tapi sebelum saya membuka atau mendirikan penangkaran ring Bang M ini diawali dengan hobi. Nah, berangkat dari hobi, maka muncullah pemikiran untuk di samping kita hobinya jalan juga, jadi ada semacam hobi itu menghasilkan. Berangkat dari situ dengan Bismillahirrahmanirrahim, niat dan yakin bahwa langkah saya untuk menangkarkan terutama jenis burung murai yang kalau dari pengamatan saya, dari penilaian saya bahwa jenis burung murai ini tidak pernah jatuh, tidak pernah fluktuatif. Bahkan semakin lama, semakin tahun, jenis burung murai ini sangat digemari oleh Kicomania seluruh Indonesia. Jadi saya yakin dan usaha penangkaran ring Bang M ini insya Allah akan semakin maju dan terus berkembang. Kemudian berangkat untuk penangkaran ring Bang M ini dari tahun 2012, kurang lebih untuk saat sekarang sudah 7 tahun jalan. Dan dengan jumlah penangkaran yang ada saat ini kurang lebih ada 14 pasang atau 14 kandang. Dan tidak serta-merta dari 14 kandang itu dalam kurun waktu 1 tahun itu bisa terisi semua. Tetap kita berangkat dari nol, dimulai dari 2 pasang, 3 pasang. Dengan berjalannya waktu, alhamdulillah selama 2 tahun kita telah terisi semua dari kandang-kandang yang telah ada. Untuk penangkaran ring Bang M ini saya tanamkan kepada yang bekerja di sini bahwa saya selalu tekankan bahwa untuk kualitas, kejujuran, keterbukaan kepada konsumen merupakan tidak terpisahkan dari segi pelayanan. Dengan pelayanan konsumen puas, maka konsumen tersebut akan terlayani dengan baik dan juga merasa puas apa yang anakan murai yang mereka beli dari penangkaran ring Bang M. Terus yang spesial di sini yang mana itu Pak Haji? Untuk penangkaran ring Bang M ini ada yang spesial. Yang spesialnya ada
ekor panjang yang mencapai ukurannya 32 cm ya. 32 cm. Itu katanya terpanjang di Cirebon itu Pak Haji ya? Insya Allah selama ini saya belum dengar lagi atau belum tahu kalau di Cirebon ini ada yang ekornya lebih dari itu atau menyamai daripada yang ada di penangkaran kami ini. Luar biasa. Kemudian setelah di samping ekor panjang juga kita ya sedikit-sedikit ada untuk memajukan prospek jangka panjangnya, jangka menengah, jangka panjang lah. Insya Allah itu kita invest juga di murai jenis panda istilahnya. Jenis panda ini perbedaannya apa Om dengan jenis yang lain? Kalau untuk panda ini perbedaannya sangat mencolok, terutama dari pola warna. Pola warnanya itu antara kalau yang biasa itu kan hitam sama coklat, lalu ekornya di bawahnya putih lah susunannya. Tapi kalau yang panda dia warnanya putih, hitam, kadang ada kuningnya juga sedikit, jadi acak gitu ya. Iya. Nah, menurut saya untuk prospek kedepannya itu sangat bagus di pasaran konsumen kecomania. Bisa diadu kualitas juga ya Pak Haji ya? Nggak menutup kemungkinan Tidak menutup kemungkinan mungkin kualitasnya tidak ada perbedaan. Hanya menurut saya justru ada nilai tambah, ada nilai uniknya. Uniknya itu beda dengan murai-murai yang umum ya? yang umum. Itu kisaran harganya kalau boleh tahu berapa itu Pak Haji? Kisaran harga untuk sekarang sih untuk trotolan itu kisaran antara 30, 35 sampai 45 juga. Juta? Iya, juta. Luar biasa. Kalau istilah penangkaran itu biar nggak terlalu wah, jutanya diganti dengan ribu. Biar nggak terlalu gede nolnya gitu. Betul. Ya. Nah terus ngelihat di sini juga kan banyak banget nih Pak Haji yang murai jenis lain-lain gitu ya. Mungkin salah satunya di sini termasuk yang komplit juga kali ya. Ya, Ada murai jenis apa aja nih Om selain panda sama ekor panjang? ada kremino juga, ada jenis kremino. Kremino retina merah. Jadi kalau retina merah itu dia kalau misalkan kena pantulan cahaya itu warnanya berubah jadi merah. Tapi kalau misalkan dia di tempat teduh, di tempat yang rada gelap biasa. Tapi kalau kena pantulan sinar terang atau di luar itu merah matanya. Nah terus ini ngomong-ngomong nama penangkarannya kok singkat banget ini Pak Haji? Nama Terkenalnya dengan Bang saya- M gitu kan. Nama saya Warsuna. Alasannya kenapa itu Pak Haji dikasih nama Bang M, biar simple atau biar gimana Biar gitu? simpel aja supaya istilahnya orang lain cepat menangkap gitu, cepat. Jadi tidak jadi mudah diingat intinya sih. Udah diingat ya. Betul. Nah terus tadi juga ngelihat ada apa namanya kayak kacer sama murai itu Pak Haji dijodohin gitu. Dijodohin di sebelah. Tujuannya? Nah, tujuannya kita penasaran sebetulnya sih. Yang katanya kan menurut dokter hewan bahwa gen antara jenis murai dengan kacer itu gennya hampir mirip. Jadi bisa kalau disilangin. Nah terus rahasianya bisa sukses sampai sekarang, bisa bertahan nyampe dari tahun sekian sampai sekarang gitu Pak Haji. Ada rahasia tersendiri nggak Pak Haji? Ya rahasianya satu, menjaga kualitas, terus berinovasi. Carilah indukan-indukan yang memang prospeknya itu atau ada prospek indukan-indukan terutama yang ex gantangan, prajuara
kemudian jujur, terbuka kepada konsumen. Lalu yang terakhir itu, kalau kita lagi banyak permintaan oleh pasar, jangan sekali-kali ngambil dari penangkaran lain. Kemudian untuk pemilihan makanan sehari-hari juga harus selalu Telaten ya. harus selalu segar. Artinya pagi diganti makanan pagi buat sore, nanti sore diganti lagi buat sampai pagi lagi, dan seterusnya seperti itu. Jadi harus fresh dan segar. Kebersihan juga ya Pak Haji. Kebersihan juga harus selalu dijaga, terutama wadah pakannya, tempat minumnya, Nah ngomong-ngomong, lingkungannya. oke. Ngomong-ngomong soal indukan ini, di sini rata-rata harga indukannya sendiri dulu beli harga berapa Pak Haji? Waktu itu di tahun 2012 saya belanja itu satu pasang kisaran 12 sampai 17 juta. Satu pasang. Satu pasang. Itu udah yang kualitasnya Ya menurut saya sih ya bagus. bagus ya. Bagus. Materinya mulai dari materi gitu kan. Iya. Tapi juga ya itu harus ada pembaruan dari bibit-bibit yang dianggap, karena kita kan sudah 7 tahun jalannya. Artinya dari bibit-bibit yang awal kita ini sebagian besar udah semuanya diganti. Dan yang lebih muda, usianya lebih, dari sisi kualitasnya lebih bagus dari yang sebelumnya. Nah terus selama 7 tahun ini pernah ada nggak sih Pak Haji yang yang kecewa atau komplain gitu dengan hasilnya gitu Pak Haji? Alhamdulillah selama perjalanan 7 tahun ini insya Allah nggak ada yang komplain. Nggak ada ya? Untuk konsumen rata-rata mereka puas. Karena yaitu yang kita jaga adalah kualitas dan kejujuran. Terus paling jauh itu pembeli biasanya dari mana Pak Haji? Paling jauh kita untuk Jawa bisa sampai Surabaya, yang dia diurus oleh kita pengirimannya. Ada juga yang memang yang dari Sulawesi juga ada. Itu datang sendiri apa memang? Kalau yang dari Sulawesi kebetulan beliau itu kapten kapal, kebetulan sandar di Cirebon, mampir tanya dari informasi yang ada, terus mampir ke tempat kita di sini. Luar biasa, berarti udah hampir seluruh Indonesia ya Pak Haji? Ya insya Allah. Kurang lebih ya. Ada juga permintaan dari luar Jawa, dari Sumatera, Kalimantan, dari artinya luar Pulau Jawa lah banyak. Cuman ya kekurangan kita di sini belum berpengalaman untuk pengiriman paket luar Jawa. Oh, dan rata-rata itu dalam sebulan itu udah pasti inden semua ya Pak Haji? Rata-rata kebanyakan inden. Kebanyakan inden ya. Kebanyakan inden. Kalaupun misalkan ada stok juga sangat terbatas. Dan tidak lama itu stok yang ada. Berarti lepas dari sini itu kira-kira umur berapa Pak Haji? Kalau untuk usia trotol usia 1,5 bulan sampai 2 bulan. Itu udah bisa dibawa ya? Iya, karena kita juga ada, artinya harus menjamin bahwa burung itu sehat, burung itu sudah mapan dalam artian bisa makan secara mandiri. Oke. Untuk yang terakhir barangkali saya ucapin kepada Kicomania dimanapun berada seluruh Indonesia, untuk bagi konsumen ataupun Kicomania yang mau datang ke
tempat penangkaran Rimbang M ya, yang beralamat di Desa Suranenggala Kidul, Kecamatan Suranenggala, Kabupaten Cirebon. Silakan, penangkaran Rimbang M ini terbuka bagi komunitas maupun individu konsumen yang memang hobi untuk jenis burung murai. Terus bisa buat sharing-sharing juga ya Pak Haji. Silakan, sangat kami siap untuk menerima, barangkali untuk berbagi pengalaman, sharing. Kita saling belajar intinya, dan saling ya bagaimana kedepannya untuk saling mendukung. Kemudian bagi yang mau menghubungi penangkaran Rimbang M, silakan hubungi di nomor HP di bawah ini. Iya, siap. Terima kasih Pak Haji. Sama-sama. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.